Kardom tribal arat an aphansi neli ke pini ke lam kethan, kaningje kangtung lapen ako la Assam Police atum aphan lapen Karbi Anglong CM atum aphan ingkung kethom pachoro pensi neli ke kardom chipilo, kardom. Lahori alam aputhak le chethan abang. Lahori along lang tha he. Di. Karbi Anglong to tribal area, tribal মানুহে কৰিছে সেয়া। খেতি কৰিবৰ কাৰণে থাকিছে আৰু ঘৰ বনাবৰ কাৰণে ইয়াত থাকিছে। হ'লে বি নাগালেণ্ড পৰা কি হৈছে, সি আহিছে। তা কাৰ্বি আংলং মাটি, তাই কাৰ্বি আংলং ভেটি, কাৰ্বি আংলং কৰা জাগা, কৰাব নিদিয়ে, ঘৰ বনাব নিদিয়ে। হ'লে বি আছাম পুলিচ এৰেষ্টটো নাগাহেঁতৰ ফালেতো এৰেষ্ট কৰা নাই যে কাৰ্বি আংলং ট্ৰাইবেল মানুহ ফালেহে এৰেষ্ট লৈ আছে। তেতিয়া নিয়ম কি হয়? কাৰণটো মানে সুধিব লাগে আছিলে আমি, মানে কি কাৰণ আৰু? Lasi neli abangke pu-an thulo, mane kopi chonghoi si la CM anta lang thudinglo. চোৱা নাই যে হে, তাৰ চকু কিবা হৈছে নেকি? দেখা পোৱা নাই নেকি? Mane arju-ik nangkoklo, neli rong aso chot ta ining donojin bote hadak neli don rat atum ta dolo hadak. Assam Police atum ta dak tribal arat atum kachoklem, nangvekji adim kachoklem apotsi, ko kenep thu ta tribal aso atum aphan, inglong aso atum aphan pulo tangte, kopi koson a policy ma lake chininedetlo, manghu thu memelo, tribal arat atum, ok chekomrom, sikai ta donang puma. Lapen la rong aso atum aphan, inglong aso atum aphan kepadoji adim nahok ta thirklukledet cholo. Meghalaya pen ta lapu, Nagaland pen ta lapu, dak Assam kedodun Assam angbong mata lapu. Dak Sixth Schedule area aphan nangkephangno dakji, nangkepadosetji aphan penang an nangkebor-i dokok do non itum kechini abangke. Lasi langdam-iklo nang, aphrang ke Karbi pen Kuki ta nangchebohonglo. Sita Karbi atum ta akamatha ajakong ave, Kuki atum ta kamatha ajakong ave, nangkaphangnodun abangke Bongo Sena, RSS atum a policy pu abangke inglong aso hiyan atum chini si charvolo. Sita non ke tribal to tribal area, Sixth Schedule, hetutu mane tribal কিমান আছে, সেইটোতো একে জাগাত থাকিব পাম। হ'লে বি যাক তাক পৰা অহা যে, এতিয়া নতুন অহা যে, সেইবিলাক মানুহ ইয়াত ৰাখিবলৈ লাভ নাই। তাৰ জাগাত আছে, জাগাতে পहुঁচাব লাগে। Yo, mane don atum CM, EM atum nangtum hedi. Nangtum aphan si netum ke thi sita reng sita, bang arpum arjon ta nangtum aphan nangchehodailo. Pusi nangtum nangnong nangthang lapen arnam arni along nangdai dokokji nangtum aphan nangchiningri lethotlo. Arnisi ason atum kepuphevek nangji atum bang phurong tiktik ke kam rodelo. Police atum aphan nangdunthu, Karbi mate dak tribal atum aphansi nepponthu rong pulote koson ajan ma. Lasi nangtum kethek tong kethek longledet ma, kachini tong kachinidedet ma, mate kerap nong kangtungte ma, mate nanglongle nangphelang tong chepivir kangtung ma, labang si karjuthu kangtunglo. Lake ahok lo, kepachorai alam kali, la Horiyan along abangke non het lang non pini pule pule ta choklo. La-an la. Arnisi ako ke tarik 15, tarik 14, tarik 16 along abangke ha. APGR VGR alongle alongsi dam hadak charbo Bihari atum pen pulo bo. Non hela ako lapuson nangplanglelo. Pulote kaita Karbi Anglong ke lapuson lukso dak ning kangsam ave, monduk monsang pen loksi nelitum la tribal arat atum do nangpo ma. Lasi ahokpet kachiningri dam alamthe abangke, inut aphan ta ning chethe chethenak, inut aphan ta ning chethe chethenak. Non kedobom a-MP aphan ta pale meme, kaita pale meme, athe alangphan kepale nangkok ke kopilo. Alangphan ongdung abohut pensi kepehai, athe ke man atok angno longku longdang thepai thereng thoi inglong kedo a-tribal arat atumsi kedamtang MP election ahut ta Horen Sing Bey aphan kapahailo. Tangte pini arni ason ta alangli ta lam mithe bak ningje nangji, pini arni ason ta alangli kacherai kachekomdun nangji, pini arni ason ta pithe rung thuphit nangji apotlo, halabangso abang bari kechoklem dam, hem ri kechikim damji pu kedam a-tribal arat atum aphan ke cherap chetongdun nangji apotlo. Seta kerap thek-en longle. Ha, adai kipi thu ta, dak kechoklem chodam atum aphan, imethang tribal arat atum aphansi ako adai ason pitherong atum aphansi papanep pon thurong pu ya kemanghu meme don atum. Lasi kopi koson ma lahai chematha dei pamit ha, nangpu ingtungte khei hiyan leke kachipu raji alis si ave. Nanglitum nangchari nangchalop mesen bosonte ansose. Nangtum ken bhata dam nangnelo. Pilo, meeting na khorting ayang ne. Pusi nangjok re pu, nangpahai re, nangpahai re pu. Lahai la ambong sebuk la ave, lahai kasiksak ave, lahai rat atum aning oi, aning duk, aning kekang ave, bosonte. Nangtum ka develop tong thekthe, ali kelongle amuk henten lok ajoine ke. La-an monit atum aning chepakang, aning chepa-oi, kachiru amekri chepali lap lup lelo. Sita non ke jo lahai pen ajoine amatsi nanglitum mata nanglang selet inangkok lapen asorkar aphan ta nonke langthu selet nangkok lapu jo. Lahelo. Lasi kechari atum le meme te rat ta meme. Pu pu dam ni mang ke. Kechari atum nang meme detlo, rat atum ke meme detlo, non ta meme no daklo. Inut ta BJP ning dok de. Inut ta Horen Sing henlo. Ha sar Tuliram Ronghang mata, jong nangne meme ta jongthu nangkok te tike yo. Kopulo. Athe anu kaprek aphan avelo, hala pini amahang nangthek oso aphan ke hang namdetlo ke, ya dak akesung keboi Karbi Anglong, dak Sixth Schedule havar, kopine akesung keboi do ta hala pini amahang nangthekji oso aphan ke hang namdetlo, budam kingra, kopusonlo poho popuam detlo. Atum aphan nangchepathetang, nangchepadingtang. Recho nangkepamantang, the nangpamantang atum aphan le nangchingkir ke, nangchokha ke te ma phaja khathai dolang. Lasi, nanglitum lahai keklem vek dam vek nangji lapen cherai chekom vek nangji. Karbi Anglong alongle ke-enchisi ta, pangbobe panahok he pakon longle pu ta nanglitum si keningjelo, kekon alam ta nanglitum si kroidunlo. Pulo tangte, anung pada damdet, angno pada damdet atumlo. Lasi, neli kepu damji abang ke lahai abheyar abang avedet nangji. Adui ahoi kaita king, misten nangji. Border kedo atum thang asiksak avedet nangji. Lapen jo choklem chodam yok si komrom redet nangji. Lalo neli inut akar-i abang ke. Si laso ateng si kadokave ta ar-ilo, lake chinilo. Seta neli ta kar-i do pusi nangchepaklangdunlo. Si pini ke neli la-an ningje dam reng tungte ta mek thekdunlo ko, ning chereng dodun pi mek ri jangdun ring-ong si neli ke. La horian alam ta ningjedun chomlo.